Amah ih umpinak ah kan tuah zomi sualnak hmuahhmuah le kan tuah lai dingmi sualnak pawl a zate hrangah Jesuh in thinglamtah parah famkim in a thihpi zo. Nitin Manna, kum 2021, January ni 3, Zarhpi ni. Pathian in na sualnak a cing nawn lo. An sualnak le an sinak pawl cu ka cing nawn lo ding, tiah a ti. Hebru bung 10, cang 17. Zo na si ti ka lo thei lo. Asinain Hebru bung 10 cang 17 hi na hrangah thuthang ṭha a si ti ka lo sim. Pathian in kan sualnak hmuahhmuah a hmu thluh. A liamcia caan, atu laifang le a ra lai dingmi caan ih hitin a sim: Nan sualnak pawl ka cing nawn lo ding. Hebru bung 10 cang 17. Nawn lo ding timi hi Greek ṭong umdan ah a si thei lo lam thuah hnih, double negative, a si. Phun dang in kan sim asile, Pathian in nan sualnak pawl cu ziangtik hmanah ka thei nawn lo ding ti san a si. Pathian in a sinak a niamter si pei maw? A si lo, amah cu a famkim ringring ko. Kan sualnak a zate in a cing thluh. A liamcia caan kum 2000 lenglo cross ah kan tuah zomi le tuah lai dingmi a zate in cross ah Jesuh Khrih ih taksa pum rori ah thuṭhennak a tuar zo. Curuangah si tuihni ah Pathian in kan sualnak pawl a cin nawn lonak san cu a si. Curuangah kan sualnak in in awk nawn hlah seh. Sualnak sungih kan tluk tinte in thinglamtah kan vun cing mangsal dingah Pathian in in duhsak ih, Bawipa Jesuh, ka sualnak ruangah thihnak na tuar, ka hrangah sual thuṭhennak na tuar, curuangah Pathian in thu i ṭhen nawn lo ding. Ka sualnak ruangah mawhphurhnak na tuar ruangah kei cu Pathian in i mawhphurh nawn lo ding, tiin kan sim ringring ding a duh. Hebru bung 10 cang 12, 14 sungah, asinain Khrih ih sualnak hrangah raithawinak cu veikhat a pek ih cumi cu kumkhua daih, once for all, a si. Cuih hnuah Pathian vorhlam kam ah a to. Veikhat raithawinak in sualnak ihsin a tlengfaimi pawl cu kumkhua mi famkim ah tuah a si, tiin a um. Zumtu nang le kei hi Jesuh ih thinglamtah ruangah Pathian in miding famkim in in cosang. A Fapa ih hnaṭuanmi in a hmin a sunlawiter ruangah a lung a awi. Duhdawtmi rualṭha, Pathian ih a lo simmi hi ngai aw. Na parah ngilneihnak ka langter ding, na sualnak le dan na pahbalnak pawl cu ka cing nawn lo ding.